Loron di'ak maluk sira, atu aprezenta ba ita-boot sira katak oras ne'e daudaun ha'u iha sidade Beijing, partisipa fórum BRI, Belt and Road Initiative. BRI ne'e rasik hanesan polítika Xina ninian, ne'ebé foka liu ba infraestrutura no investimentu, ne'ebé dékada ida ka tinan 10 Xina implementa ne'e iha nasaun barak. I no tinan ida-ne'e selebra ba tinan 10 ninian. I Xina hakarak aprezenta ninia rezultadu, susesu no benefísiu sira iha fórum datoluk ida-ne'e. I enkuantu iha fórum ida-ne'e mós, ha'u rasik hetan partisipasaun hanesan jornalista Timor Post ninian. I úniku jornalista husi Timor-Leste ne'ebé partisipa iha fórum ida-ne'e. I iha biban ida-ne'e, iha fórum BRI datoluk iha 2023 ninian, Timor Post hetan oportunidade hodi partisipa iha sesaun importante ida ne'ebé ko'alia kona-ba blue ekonomia. Blue ekonomia ne'e rasik ko'alia kona-ba ekonomia ne'ebé iha relasaun ho tasi, relasaun ho turizmu. Tanba ne'e mak ohin Timor Post konsege hato'o pergunta iha media briefing ninian. Pergunta ne'e liga ba oinsá polítika Xina ninian atu bele dezenvolve ka bele apoiu nasaun sira hotu iha polítika blue ekonomia ne'e rasik. I blue ekonomia ne'e rasik, iha tempu badak ka iha semana ne'e nia laran liuhusi fórum BRI datoluk, Xina sei lansa Blue Cooperation Initiative. I Blue Cooperation Initiative ida-ne'e rasik sei sai matadalan iha kooperasaun Xina ninian ba nasaun sira seluk. Iha pergunta seluk ne'ebé mak Timor Post hato'o mós katak Timor-Leste hanesan nasaun ida ki'ik ne'ebé lokaliza iha triángulu korál ninian ne'ebé famozu ka riku ho espésie sira iha tasi okos. Iha biban ida-ne'e Timor Post aprezenta katak aleinde nasaun ki'ik hanesan Timor ne'ebé hale'u tasi, no mós nasaun sira seluk ne'ebé mós hale'u husi tasi ne'ebé iha mós riku iha tasi, riku tasi ninian. Bele ka lae bele hetan oportunidade iha kooperasaun ida-ne'e. Tanba kooperasaun Blue Cooperation Initiative ne'e sei foun, sei lansa, foin mak atu lansa, tanba ne'e maka nasaun ki'ik sira aleinde Timor-Leste, nasaun sira seluk iha interese. Jornalista sira husi, ha'u rasik husi Timor-Leste, jornalista sira seluk husi nasaun Pasífiku, husi Sudeste Aziátiku, ami lubuk ida hato'o ami-nia pergunta. I resposta ne'ebé mak ohin iha hetan partisipasaun direta husi governu Xina ninian, ministru husi Ministériu Rekursu Naturál aprezenta katak Xina hahú hala'o tiha ona kooperasaun ho nasaun sira barak. I kooperasaun sira-ne'e mak foka liu kona-ba iha fahe koñesimentu, iha kooperasaun téknika balun la'o tiha ona hanesan iha Tailándia, iha Vietnam, iha Indonézia, iha nasaun sira balu iha Áfrika. Kooperasaun sira-ne'e hala'o tiha ona. I husi kooperasaun sira-ne'e, Xina hakarak ofisializa hodi hola parte iha BRI katak Belt and Road Initiative, ne'ebé Xina rasik sei lansa, liuhusi Prezidente Xi Jinping rasik sei lansa iha fórum BRI datoluk iha Beijing. Ida-ne'e maka informasaun ne'ebé ha'u hato'o husi Beijing ba ita-boot sira i obrigadu barak. Keta haluha akompaña nafatin atividade Belt and Road Initiative 2023 husi Beijing.